Berangkat sekolah dia, bangun tidur. Udah yuk, ke atas. Ya. Yang mau sekolah bangun tidur. Ayo. Salim dulu sama AA. Ngapain? Ngapain? Pakai sepatu lah mau sekolah. Bangun tidur hebat banget. Hah? Rajin banget sih, Dek, bangun tidur mau sekolah. Hah? Lah. Jam berapa ini mau sekolah? Hah? 7. Oh iya, udah mau jam 7 sekolah. Rajin banget yang mau sekolah dah. Allah. Kalau pagi susah dibangunin, kalau sore bangun mau sekolah. Anak mama udah rajin bet ah, mana belum nyisir. Mama liatin ya. Mama liatin aja jalanan. Jam berapa ini mau sekolah? Bangun tidur getap banget. Ngigo. Ayo mau ngeliatin jalanan. Ya, nyisir belon. Iya. Hati-hati ya berangkat sekolahnya ya. Ini mau ngeliatin apa sih itu tuh. Dia cepetan. Sampai apa belakangnya dah mama liatin. Cepetan. Baru rumah cepetan. Didi mau sekolah ya? Hah? Mau sekolah. No baby. Oh. Rajin banget maghrib-maghrib mau sekolah. Dede. Dek, sini dah. Sini apa mau bilangin? Sini apa mau bilangin sini? Ini jam berapa? Sini dah. Ini jam berapa? Ini jam berapa? Hah? Jam 8 udah siangan. Dulu balik lo coba lihat jam dulu di rumah. Apa balik dulu. Iya lihat, coba lihat. Di sini mah salah HP-nya, HP anu bener. Kamu mau sekolah? Ya. Belum tidur hebat banget anak mama dah. Ah. Lihat jam dulu di dalam Raja. Nggak tahu jamnya. Hebat betul ah, masya Allah, bangun tidur sampai masuk lagi.